Tá sé an 6 a chlog ar maidin, tá sé róluath, so tá mé ag caitheamh mo spéacláirí gréine mar níl aon smidiú orm. 6:45, am dom dul! Hi, I'm Ailbhe and I'm coming from Tipperary and I'm on my way to the Roisin Show to do the makeup for Roisin and all her guests. But it's snowing outside and I hope I get there on time. Bróga scoile na bpáistí réidh ansin agus thall anseo tá na málaí scoile agus ba mhaith liom déanamh cinnte go bhfuil na boscaí lóin istigh ann. So tá mé ag fágáil mo theach i nGlas Naíon i mBleá Cliath mar a dhéanaim chuile Chéadaoin le aghaidh a thabhairt ar Chonamara ar Bhaile na hAbhann áit a bhfuil a mbeas muid ag déanamh mo chlár Róisín. Díreach tar éis 6:45 agus tá sé in am dom an bóthar a bhualadh. So tá mo chaife a'm agus tá an raidió a'm, is breá liom ag éisteacht leis le Morning Ireland nó le nó le Raidió na Gaeltachta. Tá sneachta geallta in áiteachaí, go háirid in áiteachaí crochta. Is maith an rud é gur thóg mé hata liom inniu mar tá an aimsir amuigh ansin lofa, like go hiomlán lofa. Am caife. 6:55 please. Lads, breathnaigh ar sin! Sin sneachta! Tá sé in am éirí. Cupán caife láidir. Tá lá fada romhainn inniu so tá mé ag iarraidh dúiseacht agus is maith liom an cupán seo, cheannaigh mo dheirfiúr é dhom, bean iontach. Maidin mhaith! So tá sé leathuair tar éis a seacht, maidin Dé Céadaoin anseo. Inniu tá mé ag fáil réitithe le dhul ag obair ar an clár Róisín. So is mise Deirdre Ní Choistín, is mise an léiritheoir agus an stiúrthóir ar chlár Róisín. Just hit Galway, it's just 8 o'clock so the snow kinda delayed me. Amach sa gcarr! Amach sa gcarr! Bhfuil seatbelts ag gach duine? An Spidéal. Tá mé just ag goil soir ag obair anois agus tá mé in éindí le Tríona, téann muid le chéile ag an obair chuile lá. Hello! Sin é Ros a' Mhíl amach ansin sa gcuan. Desperado, why don't you come to your senses? Tá an ghrian ag taitneamh i nGaillimh! Caithfidh mé a rá, ardaíonn sé mo chroí nuair a thaganns mé isteach go Gaillimh, go háirid nuair a théanns mé cois cósta ar Bhóthar na Trá. So tá mé anseo ag fáiltiú ag fanacht leis na aíonna a theacht isteach. Morning, hello! Hi, hi Eileen, cén chaoi a bhfuil tú? Go maith, go maith. Bhfuil tú súil leis seo? Tá mé súil leis. So tá mé ag dul isteach sa gallery agus tá mé ag dul bualadh leis an crew agus tá muid ag dul labhairt faoin Ard Reatha. Beidh sé sin thart ar 10 nóiméad go leith. Táim díreach tar éis ceanncheathrú TG4 a bhaint amach agus tá mé réidh chun dul ag obair. Yay! Cén chaoi a bhfuil tú, Hi, Sadhbh? go maith, tú féin? Go maith, go Réidh le maith. dul ag obair? Tá, yeah, tá muid ag dul tabhairt faoin damhsa anois agus Iontach. ansin agallamh ar ball. Brilliant, yay! Cén chaoi a bhfuil tú? Ó, tá mé go dona. Cuir smidiú orm, sciobthaí, Ailbhe, le do thoil. Cá raibh sí? Bhfuil tú ag iarraidh do chupán tae? Ó, fan bheidh mé anois, cupán tae. B'fhéidir rud éicint níos láidre. Tá rud éicint níos láidre ag teastáil uaim inniu. Bhuel, cé bhfuil sibh ag slabáil inniu? Cé raibh muid ag slabáil? Feicim sin i Conamara arís. Tá! Tá nach chomh. Go leor, beidh sí ag tabhairt steip chugainn ar ball. Beidh, agus a creidim go bhfuil sí Cén chaoi a bhfuil rudaí? Ó, thar cionn. Cén chaoi a bhfuil sibh inniu thiar sa mbaile? Tá an ghrian ag taitneamh ar fad. So Eileen, tá an damhsa, cén áit? Thart anseo sin Sin mé, yeah. Eileen Sonaí Cholm Learaí sa teach, a chairde. Cén chaoi a bhfuil tú, Eileen? Go maith, go maith. Tá tú go maith anois. Ar chlár na hAonacht, bean óg as Conamara ag cur síos ar a turas le hailse. That's a wrap. Ok, Ailbhe, slán! Slán! Obair, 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 obair anois, tá muid ag messáil an iomarca. Beirt bhan an-spéisiúil, tá rud amháin fós le socrú ach táim cinnte go mbeidh sé socraithe roimh deireadh na seachtaine. Tá tú ok le haghaidh Nina, Róisín? Níl, no, níl. Tá orm tá Lá iomlán curtha dínn ar chlár Róisín. Tá mé ar mo bhealach ar ais suas go Baile Átha Cliath. Ach sula bhfágfaidh mé caithfidh mé castáil le mo mháthair is m'athair, tá siad ag iarraidh cupán tae a bheith acu liom, tá siad ag fanacht liom anois. Tuige do mhamaí é seo? Sin an marmalade. Marmalade, yeah. Agus sin an scone brown. Clár eile déanta againn agus tá mise ag dul abhaile an bealach fada ach is fiú go mór é breathnú ar an radharc sin. Tá an trácht lofa! Go raibh míle maith agat! Beidh Róisín beo anois ag a leathuair tar éis 8, ach chomh maith le bheith beo ar TG4 beidh sé á chraoladh beo againn ar Facebook. Hello agus bhur gcéad fáilte chuig Call na hAonacht. Tá mé ag breathnú anois ar Róisín anois ar Facebook. 8:45 atá ann. Tá mé sa bhaile ar deireadh. Tá hello ráite agam le mo chailíní beaga. Tá mé sa mbaile! Woohoo! Hello, tú fós do shuí? Bhuel, déarfaidh mise slán libh anois agus tá súil agam go bhain sibh taitneamh as lá dár saol. Caithfidh mé cailín beag a chur a chodladh agus scéilín a inseacht di. Slán uaimse agus uaidh Ríona. Slán. Slán!